Bismillahirrahmanirrahim. Imanu siya bang niya talion insang sa piaglugtuan simpag-usahan niya, tanto di siya makapahampit ang mga tao barhajat. Sabang intalion niya inarta iyaon, Diyos sa jaka ko sinallahu subhanahu wa ta'ala indridjiki pialabay si jamarika ko sinallahu ta'ala tanto makapahampit siya. Ang painarta lando nato kauran. Lando kauran sintiap-tiap bengkako. Sampai yasumo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mga sahabat isu ding kanyo inlabi niya kauran arta pusaka sin maas niya atawakan arta piyagsangsaan niya. Long sin mga sahabat, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa ahabbu ilay. Ya Rasulullah, wayrun ding hamang hambok ding kamo malaingkan labi namo kauran inarta piyagsangsaan namo. Bimana inarta tanto tuod kauran si manusia. Sa insuway intao bang magsarak ka magpahampit tumindog sa parkala. Panagnaan ikhlas. Suway ikhlas in pagdihil mo bang kautimok bar since arta mo wayroon dugaing angat ulat mo. Malaingkan amuin tungbas na Allah Ta'ala. Bangkaw nagdihil, aw niyapsil mo rogaing, on maksud mulong mo dihilan ko siya. Hasupaya kasublian niya ko bang isab ang problema ko, bisan ako maglaki, kapangabutan ko siya. Bang biyat to, in maksud mo magdihil, malawa in ka-ikhlas doon. Sawab aw masul, bang mo siya dihilan, pagubos wala ko sab karihilan niya, amin pagyanong gibintik, aun masul matumboy mo siya. Law mo di magpanumtum intaw yon bang bukon akwin na hinang sawab. Bukon ang kanabang korinihil suway wayroon angat ulat mo rain tupot in Allah subhanahu wa ta'ala magtungbas. Ya kawisab dihilan ay mo paglupaha intaw na kahinang karaywan kay mo. Luwalabi na bang niya kaw dihilan duahan mo intaw yaon. Bang mansungan pa inridjikin niya mawa inumul niya tumaud imbya ka niya magdirihil. Tumaot imbya kaniya ay mulupaha la inagisinutuhan tarabul alamin la tansaw fadla bainakum ayaw nulupaha in karayawan na hinang sinahambok din kanyo bima na bag-awn taw na karil kayo mo karam ayaw mulupaha ampay sabing kita yan makahinang hambok kasalaan kalupahan inang gatos karayawan na hinang sintaw kaniya. Tumtumay ako temod ko kama Islam, imagdihil, hay kaw mag-angad ugat dukaing malaingkan tupot Allah talang tumangbas. Hikarwan niya, syara. Suway siya tumindog hasyara in pagdihil. Biyarin dagbos. Bang kaw magdihil, suway mo hatihon in kahalan niya. Bang bukunda magsisyabu, bukunda magsisina, bukunda mananakaw, bukunda magpapanayam, bukunda maginom alak. Suway mo hatihon, bang yaon, kaya ingatan mo biyaon in kahalan niya, ang pamusyadihilan, bisan pa siya ikhlas, wayro umadaw katungbas mo padarat sin Allah. Sawab, inallahu ta'ala di tumay masinhinang parkala, hadi tumindog hasyara kawayaan niya. Hadapun bang wala kay ingatan, way panghati mo, karilan mo siya, basi nahambok kusog, zaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw nahambok kusog. Zaman si Nabi, imyan sa, la tasaddaqanna al-layla, magsarak ka kulong niya harumini, fasadakaha, fasadaka bisadakatin, wawadaaha fiyadi zanya. Nagsarak ka man siya, pagsarak ka na kiyabutang niya halimasin, tao magsisina. Hati na tabi ayaw, tao magsisina. Hati na, wayro na tupang hati niya. Sa kano na kaingatan, asbahun nas yatahaddathun. Pag may naat, nagsuysud yung ganalang niya, jimak patkawi intaw magsisina, kaya sarakkahan. Pag dungog sintaw, nagsarak kayo imen sa, Allahumma lakal hamdu ala zaniya. Pamuji pa Allah ta'ala iban sinduun tao magsisina. Pag ikarwarong nagsarak ka na isab siya, pag sarak ka na, inkasarakan niya, tao dayahan. Kaya butang niya, at tao lima sintaw rayahan. Pag sakali pag may na at nagsusilong niya, dayahan pa ang biyakato, dayahan pa, kasarakahan pa. Na pagdungog niya, nibuan na siya, Allahumma lakal hamdu ala ghaniyim. Pamuji pa Allah ta'ala iban sindun tao dayahan. Hikato niya, si marak ka siya, pag sarak ka na, inkasarakan, tao sugarul, tao maulimang.
pag sakali, pag may naat kasuso na lang niya, oy, amin pagyanon, sugarol pa, swilti pa, karihilan pa lang nga kabi. Pailaw nga dumayo, para sa sugarol kasarakan kabi. Sakali, pag may naat, pagdungog na kailo, sugarol in karihilan na si sarakan niya, nangin dua si patuan, Allahumma lakal hamdu ala zaniya, Allahumma lakal hamdu ala ganiyin, Allahumma lakal hamdu ala sarikin. Pagduaan niya to, lang nga pamuji Allah subhanahu wa ta'ala, iwan pataw mangzizina, iwan pamuji Allah ta'ala, iwan pataw rayahan, iwan pataw sugarul. Ang pasyamyato pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang, ya Rasulullah, inkasarakan ko kabi magzizina, ikaruan niya dayahan, ikatuna sugarul, uno tay mabaha, inagisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad kubilats, tiyay ma, sinallahu ta'ala, insarak mo. Mayta, wayroon panghati niya. Di niya kaingatan inkahalan tudihalan, sa inka niya ikhlas, ibang biyutang niya hasyara, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wala mo kaingatan, in mga tawyat to, karihilan niya, amin tuyat to, di mayaw inkahalan, intawrayahan, simingod na biya ka niya magsarak ka. In magzizina, nakapagtawat niya, in natali ni ando, bang kita tibo kung magzizina, aun sumarak ka kato. Nakapagtawat siya, damikyan, intao sugarol, nakaunong pagtakaw nando bang kita tibo kung sugarol, hando kailo karihilan aun dati dumihil kato. Nakita mo, imparkala yaon, biari kita nung habulan, tugdan kita nung sin crisis, amuin parkala, amuin kasigpitan, bisan pa kafir, bisan pa dukaing agama, manjari na tutukbalan. Banggana ka na may nang sawab, impagsarak kami yun, impagdihil mo, kahidayatan siya makapagbalik Islam siya. Allahu Akbar. Gana, may nang sawab. Sumakawa, bangaon labi abdal, basin zaman tayo ni taon magpupuasa, labi paunaon na to, magpupuasa. Magbubuka, jakpat na sinto magpabuka. Magpabuka, bukun sadya tao, amuin suway si jarayahan, bisan biya ka tumiskin, makapabuka kita. Aun karihilam mo hulma, mapahinom mo tuwig, karihilam mo bukas mga kasupa, karihilam mo mga bangbang, makapabuka na kao. Bisan ko miskin, nabang ko nagapabuka, timap pa na kauya ko tayo mga tuwa kami Islam, imbulan Ramadan, paglumba-lumban sininang maraw. Ang kada, di habulan Ramadan, ayaw kita nyo ayaw na to upason in waktu lawalawin ay pagpahampit in mga tawbyusan artas na Allah subhanahu wa ta'ala. Ang karinagi sintuhan tarabul alamin, wama tunfiku min khairin fali anfusikum, wayroon ding hamanga itukbal nyo karayawan malaingkan tungbas singgin hawabaran nyo. Uno-uno ingyasto nyo, kaya tukbal nyo, piyahampit nyo, hainang marayaw, itong basyang pagin hawabaran nyo. Wayon na makakadukain. Ang paingkitay sabi, aw niya manu siya imyan, masubya mangdak, pangdihil kao, pagsarak ka kao, sa di isab siya mangdihil, di siya magsarak ka. Biasa sin imian, biasa sin biutangan pagkaon, wala na siyungit. Kaya ingatan niya na ibadat, sinsibudan income nila, aw na isabsin niya, may ta, di pa siya dumihil. Wala na kaingatan, bisan pa siya nang daak, bang bukundasin niya intong basan amur at tagsin sawab mita wama min ma tunfiku min khairin fali anfusikum mayroon ding hamanga arta kaya gastuno ding hainang karayawan malaingkan tungbas pagin hawabaran niya in khairin di hati na biya ko iyan suway in pagpahampit sin arta ding haulas sangsa sin halal laway usaha halal. Ikarwa na imam pa Allah subhanahu wa ta'ala, wama tunfikuna illa ibtighai wajhillah. Wayron ding hamanga ikagasto no malaingkan karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, karidaan sin Tuhan Rabbul Alamin, atibayuan niya. Bimana kasuban sin Allah ta'ala, intaw magsarak ka, intaw magpahampit sin arta. Wala mo kingatan, intaw bang mawafat, ang paintaw magasto, intaw masubag pahampit arta, marayaw insuy silong yatuan, intaw yato, way dumayaw manu siya, way grabe intabarro sinarta, masarap impiling dunguhon. Amin yanong ko sintaw matabarro, yanong ko sintaw taw maraw, pagkabang ko miyatay tuan halong kaikut, along kakuripot, yanong ka, ilaw nga taw yaton, maraw na sa aton nabugtang na, maraw na sa aton long miyatay, di naman long nga kakanapan imbya ka nalang way umikot, way ngumitanan, bisan imbya ka to makarungog, kampong, akat kita ro kalam, sa bangkaw mawaya, di bisaron biyato, parak busa, sa wabmita intong bas na Allah tala, karidaan niya intaw magsarak ka, damikan imang pintuhan tarabul alamin. Wama tunfiku min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Wayroon ding hamanga
ikagasto nyo pahinang marayaw, ununo hinang ibadat, pahinang marayaw, sali din sangsa, inarta, insin, kayo nang marayaw, in uyo mo patay mangurun mo, in kabtangan mo marayaw, sarak ka, in katan hinang mo, yuwaffa ilaykum, tung basanda sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa antum la tudramun, iban in kamu yan, di na kamu maanyayahang sulag ununo. Allahu Akbar. Ininaing sa lagu-lagu, abulan Ramadan, paglumba-lumbaan sin kita no pahinang marayaw, paglumba-lumbaan sininang natu ibadat, padarat sinallahu subhanahu wa ta'ala, at Ramadan Mubarak, wabillahi taufiq walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.